kho i a hung chuak kho ve lomi hmun dang ka dang ram dang a ummi sinah seh cun hi biakinn thiang sak khawh le lim khawh le luh ai ngaih ngai mi a phan kho ve lomi kan u kan nau kan pi kan pu hna vancung khua in siseh lunglawm tein thanuam tein sunglawi tein caan ṭha kan hman cio i nihin ni hi kan i lawmh ni le kan i lawmh ni a si. Zeicahtiah Bawipa nih tlakrawh biakinnpi a kan pek ni a si. Cu ka hmun ah Pathian hmun pekchanhnak dingah hmun kip ah kip in a ṭhu dirmi si usih. Hika khua chungin si usih. Caan ṭha hmang kho dingin le Pathian sin pekchanhnak caan ṭha hmun ko hmang kho lam ṭha kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Na biakinn chungah a ummi cu zeitluk in dah an i lawmh! Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an tha nuam! Na biakinn thiang chungah hin nikhat kum cu hmun dang i ni thong umnak in kan deuh. Miṭhalo mi hna inn chung i umnak cun ka Pathian kut ka hram deuh hmanh kan i deuh. Hramthawk thlacamnak kan si lai. Pathian sinah thlacam hna sih. Nifatin kan nunnak lam kan hruaitu Jehovah kan Pathian, maw Bawipa tuzing na thawhṭhan ni hna hi hi ka thawlam i ummi Khrihfabu dihlak si hna seh. Maw Bawipa thawlam hrinthlak a simi hmundang ka dang i ummi dam le lawm te hika hmun na phaktermi hna cungah siseh, khuapawng kap in nangmah zumtu hna Khrihfabu pumpak cio pakhat cungah damnak na kamnak na kan pek i tuzing na thawhṭhan ni na nangmah thangṭhat kho ding dirhmun in lam na kan hruai caan ah cung kan i lawm min kan in thangṭhat ko. Kan i pumnak kan program a hram thawk in a lai dong tiang nangmah na kut cungah chan in na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawipa thangṭhat tuah u. Bawipa tuah u. A ngan Pathian. Khamnak a ṭha mi kha caah. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte sungin kan kan tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. A sunglawi tukmi tuzing Bawipa thawhṭhan ni zing ah hin dangka dang i a ṭhutir ciomi Thlualam te le fa hna si zongah cun a kan dawtu kanmah Bailam tlangtluan nan si zongah tlangrua Khrihfabu nan si zongah tuzing caan ah hi ti bantukin hi biakinn thiang ah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Hi biakinn midang hrangah cun zei huaha zong khi a va si lo men ko lai. Sihmanhsehlaw kannih khua hrangah cun hawi dang biakinn nakin mi khua biakinn nakin a ṭha bik le a ṭha bik tluk in kan i ruah. Hi biakinn rak thawk ka te ah hin kan nu le kan pa le hna, kan pi le kan pu le hna hi biakinn sak khawh hi an rak ngei tuk hna i thli nih a kan rawkpiakmi zong kha tlawmpal tete in nan rual la nan i din pah lai kan ti nain kan tha rak tho tuk le a vam kha daiphut kan rak rual. Biakinn luh kha na ngaih tuk, biakinn thar i i pum kha na ngaih tuk hna. Cucu caan nih a van kalpi lengmang tikah cun hi vawlei an nunnak nih khan Hi biakinn timhtuahnak in a rak i thawkmi nu le pa, pi le pu hi mi tlawmte lawng nih an kan nunpi cang. Hi biakinn luh hi an rak i ngaih tuk cio, sak khawh hi an rak i ngaih tuk hna i kan pi le kan pu, kan nu kan pa nih pumsa cun an kan liam tak hna. Sihmanhsehlaw tuzing caan ah hin an rauthla cun kan sinah an um lai ti ruahchannak le zumhnak kha ka ngei ko. Sile caan dang kha tampi hmang loin a hmangtu lunglawmhnak bia zong kha tampi kan chim ti lai lo. Tuchun caan hi ti bantukin caan ṭha a kan pek i a kenkip in nichuah nitlak chaklei thlanglei in ai pum kho tawk ding paoh a kan pum khawm i thangṭhat khawhnak kan hmuhmi hi Pathian thawngin a si. Nan cungah kan i lawm tuk ti tu kha hon chim ka duh. Thau Nazareth in vailamtlang chairman a simi Pu Ṭial Bia zahan zan zong tlai hnupi pumh chuah hnupi nazi 11 hrawng ah an rak fa zawnruahnak taktak in caan rem lo ngang in an rak ra i zan lai rethei ngai in kan sin zong ah zan ah a thar in a phami zong an um hna caah khan kan i lawm tuk ti tu kha hon chim ka duhmi si. Hi biakinn luhnak ah a rak tlungmi vialte dawtu zumtu vialte hna ngakchia bik in upa bik in lamhla bik in lamnai bik in khua chung ngakchia bik in upa bik in kan i lawmhnak lunglawmhnak zanriah dumṭinak kan nei hna lai i cucu hika biakinn hmun ah hin a si lai. Cucaah cun zanriah dumṭinak nazi 3 le cheu in kan ot hna lai i mah khakha zapi ahohmanh i kawh auhnak um lo inn ah rawl pakhat hmanh chomh si lai lo caah khan ahohmanh khualtlung kan dihlak lai khat kan dihlak hika hmun ah a sunglawimi zanriah a thawt le thawt lo a biapi lo kan hrawm hna lai ti te kha hon that kan duh. Siahcun kha vial kha van si ko selaw hi biakinn thar luhnak ah lunglawmhpinak roca le laksawng a kan petu Khrihfabu le pumpak nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Peknak le i hlannak kha si la ka au ning bantuk khan pek si lai. A cohlangtu dingah kan Khrihfa upa Pu Van Chum, kan Khrihfa upa Pu Thang Ci kha hika hmun ah hin hong dir u law Khrihfabu khan kan van thok lai i hi min hong kan pe u law kan ti i min an kan pemi paoh kha kan in au hna lai. Min an kan pe lomi tu kha cu zei kan ti hna kan au lo tikah khan a ruah zia kan thiam te u ti kha i hrelh si lo tein ti kha hun langhter ka duhmi si. Hmunlipi Khrihfabu beel khak hra lunglawmhpinak laksawng petu le cohlangtu tucaan ah kan vun sawm hna Bawi Khrih min in. Alai. Tlangruapi Khrihfabu beel khak 12 le rocarelnak kha si lai i anmah nih caan hman cang ta lai. Tlangruapi Baptist Church lunglawmhpinak roca nihin kan khuacaan le kan ram a harsat tuk lio ah Thualam Tipil Khrihfabu nih chawva tampi dih in nan sakmi biakinn cu nikhat chungah thlichia nih a hrawh dih i nan Khrihfabu nan ngaih a chiat tuk tein Tlangruapi Tipil Khrihfabu zong kan ngaihchia ve. Ngaihchia chawva kan in bawm kho hna lo nain thlacamnak in kan in philh bal hna lo. Pathian dawtnak in ramchung ramleng thazaang tampi ranrual ṭinak thawngin tlakrawh biakinn dawh taktak in nan sak khawh ṭhan caah Pathian min kan thangṭhat. Pathian nih thlichia ruahchia chungin zohkhenh sehlaw humhim ko seh. Nan biakinn Pathian kut ah nan pekchanh ni ah Tlangrubi Tipil Khrihfabu Thlarau bu le bel khap 12 he lunglawmhpinak roca kan pek hna. Reverend Ramler Church Pastor Tlangrubi Baptist Church Pu Almung Church Chairman. Bambai Khrihfabu sinin laksawng peknak cohlannak hong si rih lai. Bambai Tipil Khrihfabu Tlanglawng Biakinn cohlang conglawmhnak roca Pathian lamhruainak le thluachuahnak thawngin Yolam khuami nan i lungrualnak thawngin tlakrawh biakinnpi amah Pathian sin pekchanhnak tiang tlamtling tein nan tuah khawh caah Bambai Tipil Khrihfabu hna nih hi roca hin lunglawmhnak upat kan in pek hna. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Chairman Pu He Hlei, Secretary Pu Lian Kio. Hakha Thlualam chungkhar bu sinin peknak ca hong si lai. Kheng leida zin thum, kheng kawrda zin thum le limban pahnih. Hawi dang nih an chim cio le chim ve lo awk a ṭha lo. Halkha Khrihfabu ti zong nan ruah lai. Hakha Thlualam khuami hi Halkha Baptist Church a dang tein Khrihfabu dang tein an um tin nan nan ruah sual lai. Kannih cu Hakha ummi kan tlawmte inn 20 hrawng lawng kan si le thazaang pakhat hmanh kan nei lo. Cucaah cun roca zong kan in pe kho hna lo i kan ngaithiam u. A phungcang men te khi tua church pastor nu nih a von chim bantuk te khan linpan pahnih te le Kawl holh von in thla na si law linpan nih Lai nih zei kan ti la cha ma khi khi te te khi le rawl einak kheng zeimawzat te kha a von that bantuk khan kan nih nih kan vun pek khawh ve mi hna si. Kan thadernak ah kan ngaithiam mu. Thlualam Believer Khrihfabu sinin roca peknak hong si rih lai. Roca kan rel ta lai. Thlualam Believer Church Laklawh Biakinn lunglawmhnak roca Pathian lamhruainak thawngin Thlualam Tipil Khrihfabu nih Laklawh Biakinn pi amah Pathian sin pekchanhnak tlamtling tein nan tuah khawh caah Thlualam Believer Church Khrihfabu nih hi roca hin lunglawmhnak le upatnak kan in pek hna. Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Church Pastor nih cun Church Chairman Pu Tuan Ling. Thlantlang i a ummi Thlualam chungkhar bu sinin roca peknak hong si lai. Laksawng ting khat he. Thantlang um Thlualam chungkhar bu tlakrawh biakinn conglawmhnak roca Pathian lamhruainak le thluachuahnak thawngin Thlualam Ciruang ramchung ramleng le khuami hna he lungkhat ṭangrual tein rianhmi tlakrawh biakinnpi amah sin amah Pathian sin pekchanhnak tlamtling tein nan tuah khawh caah Thantlang um Thlualam chungkhar bu hna nih hi roca hin conglawmhnak le upatnak kan in pek hna. Pathian sunparnak le thangṭhatnak hmun ah cang hram ko seh. Tinhmung Chairman, Obed Nozel Secretary, tangka 10,000 kai tel chih. L. Khap kha laksawng peknak caan hong si rih lai. Laksawng petu kha Hakha le anmah an hon khawh lo caah aiawh in Tahan ummi Pu Tluang Ceu, Cun Kalaymyo ummi Thlualam chungkhar bu nih beel khap 12 le tungbenh nazi laksawng peknak hong si rih lai. Cucun Nazareth Thau Khrihfabu Nazareth Thau Khrihfabu sinin beel khap hra laksawng peknak le cohlannak Khrih min in kan van sawm hna. Vailamtlang area in laksawng peknak le cohlannak kan van in sawm hna Khrih min in. Hakha ummi Pu Buan Ṭhio le chungkhar sin in Khrihfa hlabu hlacauk pakul an kan ṭhen pekmi Khrih min in peknak le cohlannak kan hman nei rih hna lai. Nu Biak Tim Par Hakha ummi nih saṭul pahnih le a khuh peknak le cohlannak an si rih lai. Siamah Thla Ṭial Kalaymyo i ummi beel khap 12. Cucun Pi Tawk Ṭial Thlan Tawk Ṭial le chungkhur khar sin in Thlantlang i ummi tungbenh nazi lunglawmhpinak laksawng kan pek. Pu Ral Hnin le chungkhar Thlualam tungbenh nazi laksawng an kan pek. Pu Ram Ceu le chungkhar Thlantlang ummi Khengpi Puampi laksawng kan pek. Pu Chun Kio fapa Ni Lian amah pumpak tein an fapa upa bik Ni Lian nih Thlantlang ummi an si. Ni Lian nih Khengpi Puampi an kan pek i amah hi Malay ah a um. A nu nih peknak le cohlannak hong si rih lai. Pu Tin Thang le innchungkhur khar Thlantlang ummi an si. Hrai, saṭil hrai, 60. Saza Zabawi Thawng aa cawngsia si. Anmah hi Vambai ah cawngsia an ṭuan. Datbu. Pu No Hei le chungkhar nih beel khap 12. Pu Hram Hmung le innchungkhur kha Thantlang mi tangka 10,000. Pu Thla Cung le a innchungkhur khar zong nih hi zanriah dumṭinak ah hin vok zong an hun kan pek chih caah hin an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ko. A dangdang laksawng le petu ṭhentu kong kha cu a dang nih an chim te lai caah khan kha vial kan si la lawmhnak tampi kan ngei. Miphun dang hna um ding cu a sian hna lo. Cucaah khuapi kutka cun ralvengtu hna a chiah hna i khuapi cu dawhter a duh cang. Lungvar phungtling in a ṭang. Jerusalem kan thlarau khualipi cu Thlarau thiang ṭhawnnak in kilveng u sih. Babylon kuttang um ding cu Bawipa nih a kan siang lo i kan ram nih Zion le dawh a sak khawhnak ding thlacam sih. I. ka chim tikah hin a sining deuh in ka van chim tikah ahohmanh i ngaihcaknak um lo tein amah hmuh ning te a sawsawh tein a chim ko. Ahohmanh ah hnursuannak in a chim chim ai timhmi cu si lo ti tu khan a sawsawh te khan rak ka cohlan piak u ti kha hmasa ah kan nawl hna. Tar kan ti cu kan mit hma hi kan chiah thulh kan i benh thulh le ahi bang zong hi doho nan kan zohnak ahcun zohchia le hnahnok khi si lai. Ka mit hman nakin mit hman lo i ka rel tikah khan ka mit a fiang le sinain zapi kan zoh hna tikah cun mit hman lo cun ka ti kho hoi lo. Ka khan cak khan kai phuah chel kai buh chel si lai. Thualam Baptist Biakinn thar tuanbia tawi. Thualam Baptist Biakinn cu khuahlun in 1965 hrawng ah khuathar ah an von ṭhial i kum 2012 tiang hman a si. Thi zong nih a rak rawk i hnuh chom le remh ṭhan a rak si. Cuti a si caah cun tlakrawh biakinn thar sak cu mi thung mi lungthin ah hong chuak. Rengkun ka um lio kum 2002 ah Dawtṭha pa Pu Tin Hmung nih pungsan suai le estimate tuah a rak ka fial. Kha lio chawman ning khan ka tuak tikah ting 30 le ting sarih le thong 20 le thong nga a dih ding in May thla ni riat kum 2002 ah ka rak suai. Kum 2003 December ni 20 ah Lailei um cang ding in ka fanu hniang Parku he Halkha ah kan hung tlung chung. Cu hnu tlawmpal ah May thla, January thla ni hlei January thla kum thong hnih kum kum 2004 January thla ah Biakinn Foundation cu keimah theihter hmasa loin an thawk. A vampang an rual lio ah ruahlopi in tlakrawh vampang cu a cim dih tiah Hakha in thawng ka rak theih. Cu hlei ah an pastor Reverend Ṭial Thawng zong nih a cim cang a cimh ning zoh awk ah thawng a ka thanh ṭhiamṭhiam. Asinain keimah zong cu inn ka sak lio celngel si ve kaw ka kal kho lo. Cucaah ralrin bia tu ka hei cah hna. A cim ciami tlakrawh vialte kha ṭha tein rak char u law hmunkhat te ah rak pong u tiin ka hei cah hna. Zualdai hnu ah Khrihfa upa Chan Chan Nuai Hakha ah a hong i thil sining he an rianṭuan ning he khan ka dothlat tikah an palhnak panga a um tiin ka hmuh. A hnu deuhpi ah ka tlung i khualei ahcun ka tlung i ka zoh tikah foundation tuah ning hrimhrim a hmaan lo kha ka hmuh chap. Cun cu cun cuticun khual chukcho le khuatlang hmuh awk le theih awk tlak loin kum nga ruk kan um. Kum ruk chung hrawng hnu ah February 20 kum 2009 February thla ah ruahlopi in Thlualam biakinn sak nolh ding cu thing in kan sak lai, thing zong kan ah colh lai an ti ti thawng ka theih. Khua ka ruah tikah ka awlok a chong. Hi tluk in mi hmaikhap loin kan um hnu ah tlakrawh sak, sak ding cu ngol ko usih law thing in kan sak lai ti cu zeitindah mi hmai kan khah lai ka ti caah Jakob kai sawm i khualam kal ding program ka suai colh. March ni sarih ni thong kum 2009 March ni sarih ni ah khualam kan pha. Reverend Tial Thawng inn ah kan i ṭhum. A thaizing March ni riat cu zarhpi ni a si. Pu Tin Hmung nih caan a hman. Kei nih thla ka cam i ka ṭap pah. Pumh khawh in Ṭhualam Baptist Biakinn cu zei a si hmanh ah thing inn sak loin tlakrawh ṭhiamṭhiam in kan sak ko lai timi kan hun i phurhmi ruahnak kha khuanu khuapa he biatak tein ceihmai a si. Chunnu suimilam pakhat in suimilam panga le cheu tiang kan ceih. A donghnak ah kan hun i phurhmi ruahnak ning in tlakrawh inn in sak awk in kum thum program in bia cu har nawn tein kan chiah. Kan suaisam ning ahcun kum thong hnih le kum kua tum kum cu tangka kawl kum siseh kan ti. Ting 200 le ting 50 hrawng dih ding a si caah ramleng ummi kan fanau vialte thawngthanh colh siseh tiin kan khan. Cawlcangh ningcang neihchiah cia neih neih ciami tangka le thazaang in cawlcangh chungnak kan tuah. A herh ding thirpum thuan MS Road le thinghak kawl Kawl thing kha Hakha ah kei nih ka cah i kum thong nih le kum kua August ni 22 ni ah khua lei ah ka kuat. December ni 14 ah a lang in foundation cawnnak hmunhma tuaktanpi awkah kan va zoh hna, kan va tuahpi hna. January ni ruk in ni 12 zarhkhat chung cu foundation tuah le tungdir ah caan kan hmang. January ni 20 ni 20 ni 20 ni ah Jacob he rian zeidah a dih cang tiah kan hung zoh ta. February ni hra ni 12 karlak cu tangka a zaw tiang vial in a dihmi rian zoh awkah kan hung ta ṭhan. February ni kua kum thong hnih le kum 11 ni ah rian zoh ah a lang in ka hong ta. Tutan cu ka dam lo bu in a si caah zip an ka hlan piak. Caan pheu kan cahmi kha March ni March ni hnih ni kum thong hnih le kum 11 ah khua lei ah ka kuat. May ni nga ni sarih kha rian zoh ah Thualam ah kan ra ta ṭhan. Caan pheu cu ka cahmi phun si loin a cawtu nih phun dang deuh a cawk caah caan pheu he van ciami he ai rup ti lo ruangah reh cu thlen a hau. Cu ruangah ṭhal chungah caan pheu cih manh a si ti lo. Asinain August thla August thla ningcang tein a cung cu khuh a si. Hi kong ah Pathian lamhruainak a um hrimhrim tiah ka ruah i ka hna a ngam. Khuami zong cung zong ah kai lawm ngaingai. Upa Chan Nuai cu innka le thlalang awng cah awkah September ni 14 ni 20 karlak hi Kalaymyo ah a kal. Pungsan kan suaimi he khan hi bantuk pungsan hi cuzat cuzat timi kha pungsan ai phut. Caan cheu cihnak ah siseh, innka le thlalang awng cahnak ah siseh, hmailei i a herh te ding khuakhannak chung zong ah siseh, ramleng ummi kan fanak pawl thazaang chuahnak thawng lawng te a si caah an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian tu nih thluachuah.